E maneho di Minister di Finanzas lo no cambia, asina e fraccion mas grandi den Parlamento a anuncia awe. E Comision Financiero di Parlamento a reuni cu Minister nobo di Finanzas pa tende di su vision, su plannan y e forma con e lo sigui cu e cartera pisa aki. E comision nan deseo pa e sigui cu e mesun vision, e mesun forma di corta gasto di operacion y mantene medida di austeridad den gobierno pa evita mal uso of gastamento di placa innecesario of cu no tin prioridad na e momentonan aki. E minister nobo, señor Angel Bermudez, no a laga ningun duda. Den entrevistanan den prensa, mi mes a wak unu na un canal di television, e ta mustra bon cla e meta pa yega na e balance budget 2017 ta keda. Tene economia ta crece, algo esencial, un reto grandi pa hopi pais. E ta keda mantené e meta ei. Signifiká ku kiko otro e hasi, kresementu ekonómiko ta sumamente importante. El a suprayá esei. Sigurá kuponan di trabou. Bo por kier bon sifra, bunita sifra, pero si e ta bai a kosto di produktividat i trabou di hende, hende na trabou pa gana nan propio pan, anteora bo meta ta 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 destruí e me e meta mas grandi di felisidat i i i trabou pa nos hendenan. Minister a suprayá esei tambe ta un di su metanan. Algun di e medidanan di austeridat ya ta den ehekushon kaba den kuadro di redukshon di gastunan di operashon di e aparato gubernamental. Parlamento ta konsiente ku e no ta un tarea fásil, pero sí hopi nesesario. Finalmente el a mustra ku e restrukturashon di aparato di gobièrnu p'e ta mesun importante ku e minister anterior. E ta haya ku e aparato, e kosto di aparato mester baha i e produktividat i servisio di e aparato mester mehorá. Ke men un kantidat di metanan spesífiko. E minister anterior ta tin, e minister nobo a suprayá. Ma tende un komentario di oposishon ta bisa e minister ta fout. No, e minister no ta fout. E minister ta kontinuá un maneho ku ta bon. E minister ta kontinuá un maneho detayá, diseñá pa restrukturá nos pais, e finansas di nos pais i pa sigurá kresementu ekonómiko i pa sigurá kresementu di kupo di trabou. Djaluna dia 28 di yüli último, Angel Bermudez a huramentá komo Minister di Finansas i Organisashon Gubernamental den Gabinete Mike Eman dos. Esaki ta di dos bes ku e ta okupá un puesto di vakminister den gobièrnu aki na Aruba. Den pasado el a traha hopi aña na Kòrsou den sektor privá i último kuatro añanan tabata direktor di Departamento di Impuesto di e islanan bes den Karibe Hulandes.